Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Вӑрнар районӗнчи Ҫӗньял хӗрринче ватӑ юман саркаланса ларать. Ялти ҫынсем тӗпчесе пӗлнӗ тӑрӑх ӑна тӑватӑ ӗмӗр каяллах лартнӑ. Вӑл 1790 ҫулта Нурӑсран куҫса килнӗ, тӑхӑр йӑх пуҫласа янӑ Ҫӗньялтан пӗр икҫӗр ҫул аслӑрах пулса тухать. Халӗ кунта 88 кил хуҫалӑхӗ, 186 ҫын пурӑнать. Асаттесем авалтан юмана хисеп тунине асра тытса ҫӗньялсем те ватӑ йывӑҫа сума суса уяв ирттерме тытӑннӑ. Ватӑ юман асатте, пысӑк юман атте тесе калаҫҫӗ. Анчах та юманна пӑх та савӑлна пӑх, ашшӗне пӑх та ывӑлне пӑх тесе калаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та, хисеплӗ юлташсем, юман вӑл чӑнах та ҫирӗп йывӑҫ. Ҫынна ырӑ тӑвас пулсассӑн калаҫҫӗ, юман пек ҫирӗп пул теҫҫӗ. Юман пек ҫирӗп, вӑйлӑ пуласчӗ. Кам-ши пур пирӗнрен телейли? Кашниех пӗр йӗке хуть лартасчӗ. Каш кашлатӑр, Юман Али! Ҫӗньял пуҫӗнчи лаштра юмана ыталама виҫ ҫыннӑн ытамӗ те ҫитес ҫук. Вӑл темиҫе хӑлаҫа кӑна кӗрейӗ. Миҫе ӑру улмашӑвне, мӗн тӗрлӗ самана улшӑнӑвне курнӑ ҫак ватӑ йывӑҫ. Темле тӑвӑлпа аҫа-ҫиҫӗмре те хур курман. Таврари чи аслӑ юмана сума суса ирттерекен уява ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Людмила Иванова хавхалантаракан сӑмахпа уҫрӗ. Ҫӗньял ялӗ ҫинчен каласан, Ҫӗньял ялӗнчен тухнӑ паллӑ ҫынсем питӗ нумайӑн. Пӗри вӗсенчен Ефимов Иван Ефимович. Вӑл пирӗн Чӑваш Республикин пӗрремӗш ҫар комиссарӗ. Ҫавӑн пекех пӗрремӗш финанс комиссарӗ ҫак ялтан Ананьев Павел Ананьевич. Ӗлӗкех каланӑ Ҫӗньял Нурӑс халӑххине пуян халӑх тесе. Ҫавӑнпа та паянхи кунчченех ҫак йӑла-йӗрке вӑл тӑсӑлса пырать. Ялӗ аталанса пытӑр, Ҫӗньял яланах ҫӗнелсе пытӑр. Уява ватти-вӗтти пуҫтарӑннӑ, кашни ӗҫме-ҫиме илсе килнӗ. Юрлакансем те, ташлакансем те вырӑнти пултарулӑх ушкӑнӗсем. Тӑван халӑхӑн йӑли-йӗркине упраса пурӑнас тени ялти кашни ҫынра туйӑнать. Этем те йывӑҫ пекех тымарлӑ-ҫке-ха, унӑн йӑх кӑкӗ пур. Шупашкарта пурӑнакан Николай Ефимов, сӑмахран, архивра ларсах хӑйӗн тӑван-пӗтенне темиҫе сыпӑк таран шыраса тупнӑ. Хут ҫине ӳкернӗ туратӑн-туратӑн ӗрчесе пынӑ ӑру тӑван ял хӗрринчи капмар юман пек сӑнарланнӑ. Вара Николайӑн ҫак йывӑҫ миҫе ҫул ӳснине пӗлесси килсе кайнӑ. Историпе хамӑн ял пӗлетӗп икҫӗр ҫул ытлашши. Вара, значит, шкулта вӗрентнӗччӗ ҫав ҫул йӗрӗсемпе тунката ҫинче пӗлме пулать. А кун пек ӳсекен йывӑҫа пӗлеймастӑн. Ҫавӑнпа та вара мӗнле шутласа илме пулать-ши? Вара, значит, урӑх юман каскана илтӗм те ҫавӑн ҫинче шутласа илтӗм 100 сантиметр ҫинче мӗн чухлӗ мӗн ҫавракасем пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вара шутма шут тухрӗ те. 437 ҫул тухрӗ. Вун улттӑмӗш ӗмӗрте ку тӑрӑхра ӗмӗрхи вӑрман кашласа ларнӑ ӗнтӗ. Тепӗр икҫӗр ҫул иртсен вулӑс центрӗ шутланнӑ Нурӑсран тӑхӑр йӑх уйрӑлса тухса кунта куҫса килнӗ. Ҫӗнӗ ял пуҫласа ярса Ҫӗньял тесе ят панӑ. Ҫӗр ӗҫӗпе пурӑнакан халӑхӑн, паллах, вӑрмана кӑклама тивнӗ. Анчах ҫак сыхланса юлнӑ патвар юмана ҫирӗм пӗрремӗш ӗмӗрти чӑвашсене те курма пӳрнӗ. Ҫакӑн пысӑкӑш юман пирӗн патӑрта. Чӑнах та юман асатте ҫитӗнни пирӗншӗн вӑл мӑнаҫлӑх. Ҫав юманах хисеплесе халалласа кӑҫалхи ҫут ҫанталӑк ҫулне сума суса пан эпир ҫакӑнта ҫак уява пуҫтарӑнтӑмӑр. Ҫын вӑл ҫут ҫанталӑкпа тачӑ ҫыхӑнса, ӑна сума суса, ӑна юратса пурӑнать пулсассӑн ҫын вӑл хӑй те нумай пурӑнать паллах. Ун ӗмӗрӗ те вӑрӑм пулать, ун канлӗ ӗмӗр пулать, савӑнӑҫлӑ ӗмӗр пулать. Эп ҫапла шутлатӑп. Яла пӗрлештерсе тӑванлӑх туйӑмне ҫирӗплетекен уяв кун каҫа пычӗ. Чӗлхи пулсан асатте-асаннесен тӑватӑ ӗмӗр тӑршшӗнчи нуши-тертне курса ӳснӗ Юман ҫӗньялсене ваттисен ячӗпе тав тунӑ пулӗччӗ. Шӑпах ҫакӑн ҫинчен калаҫнӑн туйӑнчӗҫ те унӑн ӑш варкӑшпа чӳхенсе тӑракан ҫулҫисем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Владимир Синдеев.